Mwiri jwa Joseph Mwangangi, mukari wa Kagongoni Marimanti, ni jwithiri nja kwawe ni aturi baria betire anene ba ukaria kwona kiriga kiu. Kuringana na OCPD wa Tharaka South, Mwenda Muthamia, mwiri jwa mututigi ijukari na maringangwa, kwou kwombika gikuu kiawe ti kia withire, akiuga bakagita utwiria kumenya kaumo ka gikuu kiawe. Paul Kabithi na kiriga ki. Ure kiebe irigwiririte nturani ya Kaongoni wadini ya Marimanti Tharaka South. Ararukirirwa gukira muthenya gwe mthi muntu murume umwe kwa riitwa Joseph Mwangangi wa ukuru bwa gatigati noombire kwithirwa auragiritwe nyomba gwake. Twiri kujiritwe ni OCPD wa Tharaka South Bwana Mwenda Muthamia. Confirm ama nathibitisha mnamo leo saa 2 asubuhi, kijana wa mzee mmoja anaitwa Joseph Mwangangi alitembelea baba wake kule Kaongoni village na akakuta nyumba ya baba imevunjwa mlango na kutoka upande wa nje. So, wakati aliingia ndani, alikuta yule mzee ameaga ama ameuawa. So, ripoti ilifanywa kwa polisi. Polisi waliweza kutembelea lile boma, na wakati ilienda pale, walimkuta yule mzee Joseph Mwangangi akiwa amekatakatwa na panga, akiwa na alama upande wa kichwa na mikono, na mpaka saa hii tuna suspect iwe ni kuuawa, ameuawa. OCPD Muthamia akiuga muntu murume uyu oragitwe na njira ya gutemangwa. Ripoti ilifanywa kwa polisi. Polisi waliweza kutembelea lile boma, na wakati ilienda pale, walimkuta yule mzee Joseph Mwangangi akiwa amekatakatwa na panga, akiwa na alama upande wa kichwa na mikono, na mpaka saa hii tuna suspect iwe ni kuuawa, ameuawa. Arendi mwiri wa mututigi gumbite kuthucigwa na kwirwa mochariini ya Marimanti na uchunkuni bukithi na mbere kenda bukumenyekana kaumo ga gikuu giki. Mwili ukachukuliwa, ukapelekwa mochari. Polisi wanaendelea na uchunguzi kujua kiini ama lengo la mwenye kufanya kile kitendo, na tungeomba wananchi wote ambao wanaweza kuwa na habari kuhusu kile kifo, anaweza saidia polisi na uchunguzi. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka nturani ya Kaongoni, mbitagwa Paul Ogwa Kabithi.